Nyob zoo na kwv tij, hnub no kuv peb saib ob tug qaib qus tom ib uas tshwj xeeb kawg nkaus. Xin chào các anh em nhé, đây là gà rừng F1 đây. Zoo nkauj kawg nkaus na. Ob tug yog tom ib kiag na. Tom ib kiag. Tus no tom ib kiag ntag na, ob tug no, ob tug no kwv tij kiag ntag na. Tus hauv no mas me ntsis thav me dam tsawv lawm ua rau nws tus kheej me ntsis yuag tsawv na, ces ua rau nws ua me ntsis ntxhov zog xwb tab sis zoo nkauj kawg na. Tus no tseem tis tw tseem loj dua tus nraum no thiab na. No zoo nkauj kawg na. Qaib qus txuas tom ib mas zaum no xwb na kwv tij na. Leej twg ho muab nqi siab no los ho muab tuaj na. Tom ib ntag na cov no na. Cov no nws txiv qua zoo tshaj plaws li lawm. Ib ntsis saum ntej no kuv mam coj peb mus saib nws txiv na. Ib zaug no mas nws txiv zoo nkauj kawg nkaus thiab tiam sis dub zog xwb. Tus no dai tis vias xwb na. Nkauj kawg na. Tus no mas ti nkaus tuaj teeb thiab yeej zoo nkauj tshaj plaws li ntag na. Kawg li, zoo nkauj tag tag li. Peb mus txhom sim saib puas qus na rau peb sawv daws tau saib. No yog saib ze ces nws zoo no na. Ub, qaib qus mas nyiaj ya nrov npeeg saum nqa xwb na. No yog zoo nkauj kawg nkaus li, yeej cuag nkaus tus qaib qus uas 100 percent lawm xwb. Peb saib li no xwb ces yeej tsis paub li na yom. Zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Zoo nkauj tag tag li na. Peb saib ze zog na, zoo no na. Zoo tag tag li na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Cov hnub lwm hnub nws suab qua li cas kuv mam li tso rau peb tau mloog na. Sawv daws npaj siab ho pab nias đăng ký los sis sub clip txhawb nqa kuv tus channel thiab. Ces thaum twg uas tus no qua kuv tso kiag rau peb tau mloog ntag na. Tom ib lawm mas yeej qua zoo xwb, peb sawv daws npaj siab tos mloog na. Yeej tsis tshuav ntev na, tshuav peb plaub hlis xwb ces yeej tau mloog lawm xwb. Peb sawv daws npaj siab tos na, kuv tso rau peb, qua rau peb tau mloog. Thiab tus hauv tawb no na yom, ces lwm hnub peb npaj siab mloog na. Ces lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus saib tus laus laus no yom, uas tsuam tau ob tug no na. Peb npaj siab mus saib tau, nws kaw nyob pem no xwb. Nyob pem no na, tus laus laus na. Ob tug txiv nyob pem no na. Tus no ntag ntag na, tus uas pom tas ob tug kuv nyuam qhuav thaij thaij rau peb saib pem ces nws txiv ces yog tus no na, tus laus laus lawm, tam sim no ces nws dub nciab li no xwb na. Dub nciab li no xwb. Nws yeej tsis liab li lawm. No xwb na. Muaj leej twg nyiam no los kuj ho tuaj, kuj ho muag yuav muag thiab na, twg nyiam no ho tuaj yuav na. Coj ua me nyuam no kuj tau me nyuam zoo nkauj kawg thiab tiag, li tau ob tug pem no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Peb sawv daws peb los saib li no yom, sawv daws npaj siab tos, yog tias xav mloog tus laus laus no lub suab qua no los mam li muab tso ib qho rau clip rau tom kawg rau peb tau mloog na yom. Ces peb sawv daws taug kuv mam li muab tso ib qho rau tom kawg no, rau qhov tias lub sij hawm thaum nws qhib tshiab nws qua ntawd mas nws qua zoo kawg nkaus li, tiam sis zaum no nws xaum li no xwb yom. Ces peb sawv daws npaj siab mus mloog qhov clip na. Qaib qus na, qua mas tas siab tshaj plaws no. Txhob quaj, txhob quaj.